Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gubernur Kalimantan Selatan meninjau kesiapan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Kalimantan Selatan dalam rangka mengantisipasi bencana alam kebakaran hutan wan lahan pada musim kemarau tahun 2020, lantaran perilaku sebagian warga nang cenderung memilih membakar lahan untuk bercocok tanam. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor meninjau kesiapan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Kalimantan Selatan dalam rangka mengantisipasi bencana alam kebakaran hutan wan lahan pada musim kemarau tahun 2020, kamarian Jumat 24 April 2020. Sahbirin Noor didampingi Kepala BPBD Kalimantan Selatan, Wahyudin, melakukan koordinasi terkait kesiapan personel wan peralatan untuk mengantisipasi sedini mungkin kejadian karhutla di banua. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, wayah takoni Prima TV, mamadahakan, jelang pergantian musim pihaknya meminta kepada seluruh pemangku kepentingan penanganan karhutla mengantisipasi secara dini terjadinya bencana alam. Seluruh stakeholder terkait baik di provinsi maupun kabupaten wan kota pun diminta agar melakukan persiapan secara matang. Sahbirin Noor jua menginstruksikan agar mempetakan daerah-daerah potensial terjadinya karhutla, karena dengan pemetaan tersebut maka dapat mengambil langkah strategis untuk meminimalisir terjadinya bencana karhutla di Kalimantan Selatan. Lantaran kondisi geografis Kalimantan Selatan nang banyak lahan rawa wan gambut, serta perilaku sebagian warga nang cenderung memilih membakar lahan untuk bercocok tanam. Sahbirin Noor menyatakan melalui gerakan antisipasi nang dilakukan oleh pemerintah wan didukung oleh TNI wan Polri, serta seluruh pihak terkait, maka dalam beberapa tahun terakhir kebakaran lahan di Kalimantan Selatan mulai bisa dikendalikan. Saya Haji Sahbirin Noor, Gubernur Kalimantan Selatan, karena sebentar lagi kita akan memasuki musim kemarau, maka saya menghimbau kita semua untuk mengantisipasi kebakaran hutan dan lahan. Kepada stakeholder terkait, termasuk BPBD, baik provinsi maupun kabupaten kota se-Kalimantan Selatan, untuk mempetakan wilayah-wilayah yang potensial akan terjadi kebakaran hutan dan lahan. Dan kita mengambil langkah-langkah strategis sehingga kita dapat meminimalisir kebakaran hutan dan lahan di tahun 2020 ini. Terus kita bergerak. Bergerak! Yes! Sahbirin Noor berharap pada pergantian musim ini kebakaran lahan wan hutan bisa tertangani dengan baik.